Pathen lhacha kin na ahung kitongin, phat bih ahung chalin, houbung sunga khangthahte hon Pathen aheuvin, Pathen a kibulphuvin, posting kum ni ham khat posting mun chom a kaga chen, 2021 ti vel chun kahung le lutlut hin, houdan thenga mou lhah ding le houdan thenga kichenna kin gon, nungah khat le gollhang khat a konin houbung sunga ana umin, chubanin abanbanin hung chalin, tuchan a phat bih a Pathen loupina houbung sunga kilahna neokhat kaseidoh nomin, gollhahna bol hi tuni nikho a lhingcha puma hi mi nga lhinna ahitauvin, chujongle houdan thenga golvah bol hi mi ni ahung hitan. Hiche masanga kei het masang tileng kei hung chenlut masanga ana bol ho chu, mi ijat ham ti chu kahepon, hijongle kei het kham chun a kahin sei ahi. Hichun i houbung sunga Pathen loupina hi khangthahte a kona dopsanga um jing jeh in Pathen kathangvah ahi. Tunung tuban teng jongle khangthahten ihet diu chu, ichung uva i u te hovin iti hinkho amana, ipi i ati ahile Pathen loupina hi ahinkho a hitia hi aboldoh jou ham ti hi, tunia hi ivetton thei diuva jong imasang uva kitong ahi, umdoh ahi jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Genesis bung 24, chang 29 apat 60. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le ajan le apongnu, chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin, ajah a, Kanaonu, mihem asang asom hingnun pangin lang, nachilhahten jong amelmateu kelkot bulpi hin toupau hen, atiuve. Sam 121 chang 5-na. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najet a ding nalema pang ahije. Pathen thu isimnau Pathen phatthei boh hen lang, taona hin neipeh ute. Pakai hingjing ka Pathen, nachanu lhingcha nangman nana dinpi jingin, khangdong hinkho ahin man a kitahtah a phatbeh hin manga, Pakai tuni nikho a namin jal a hiche gollhahna, sana khanglhahna phatbeh manga, malam hinkho phatbeh napeh ho hin jon ding le Pakai hin chepi dinga kigellhahna ahin neina chunga Hallelujah ti namin kathangvah uvin ahi. Pakai ka Pathen, nangman lhonpin, avaikon availhunin nangman chung jingin, tahsa lhagaovin nangman amalam hinkho a pui jingin lang, settu hakamna le lungdon lungkhamna lhung thei ding ho toh ong len tan khan dingin nahenga napanpina kathum uvin ahi. Ahinla Pakai ka Pathen, nalunglhaina toh kitoh a kaboldoh ho jouse, chule kangaichat ho jouse, eisuhbulhit peh a, phatthei eibohpeh ding chu nangma nahi jeh in, tunin kachanu, kanaonu, kasopinu diuva kathum jouse hi, nangman phattheina thalhingset neipe diuvin tin nahenga kahung tauvin, hiche maicham jong hi nangman phatthei boh a, kachanuvin hinkho thah, minu dinmun ahin jotna ding phatbeh sunga nangma puihuina ahung chan theina dingin, gimnamtui in hiche maicham hi nangman sanpeh a phatthei boh ding tin nakhut thenga hin lhangin, eihuhhing u Pakai Nazareth Jesu minin kahung tauvin ahi. Amen. Pathen phattheina boh hen. Phatbeh in mannau chu hichan kah chu hintin, bolhinglel, bolkhilam le Pathen in ingaidam hen lang, ibolkhah jouseu, tuni kin theng imanpeh nau a dingin Pathen phattheibohna hijo tahen, kakipah e. Minister pa a konin toh dinga kilom tah, kin loupi tah in chaipeh tauvin, program aban a chal kit in tiuvin. Tuhin K. Khomunnom Youth Department, amaho hi Labung a jong kipe ahin, hijongle toh ding kin ani uva hijongle, K. Khomunnom Youth Department te phat lo dingin Kan kou pei ngal jing e. Hitabanga phat phai pi uva chule, tuni nikho nungah lhingcha Haokip gollhahna program te ho loupi tah a imansah thei u Pathen ahi jeh in masapen in loupina kahin pe masapen in. Kachanga kahung dindoh le, la kachanga kahin sah di sah uvin atin hilou di ahin. Khanglai ten thilpha bolna ahilou le kipa vetsahna a thil kahin bol nom jeh uva chu kei kahung din masat ahi bouvin. Ipi hile, tuni lhahdoh ding nu hi, keiho khanglai ten jong ka it mama uvin ipi jeh ham tile, khanglai sung hi vetna hile, ahan lang, alhasam thim tah in, chapang lang ngan kahi tauvin. Kivaihop dan jong hi, ipi ti ham hung lhasam cheh cheh dem ahilou le, hung khangtou cheh cheh dem kei thei pon. Pamai kasa mama uvin. Chapang lang ngan ma kahung hi kit diu hitah in. Ipi hijongle, thu tam sei louvin, thilpha bolna in nei uving kating. Achaina pen a kahin seidoh nom chu hile, Pathen in nungah lhingcha, ana chena lam jousea phattheina boh jing intin. Minu pha, minu lolhing, hung hi dingin Pathen in phattheina boh jing tan ti chu chaina kahin sei nom hin tin. Tuhin, khanglai ten, kihouna a, kahung kihoulhahna dungjui uva chu kin theng nei ho um ahile, Belpheng, alen alen, bazar a dinga jong hiti langpi pha na, khap git toh Holy Bible sem ding kahin tiuvin. Hiche chu, loiten choidoh uvin lang, nitah langa nungah lhingcha hi nungah thempi, nangni hung dingdoh hen lang. Hiche bel hi, khanglai ten kahin peh u hi, kitup chan a, asung dan langa nakoi ding ahi na. Pehdohna kahin nei u le, kahin nei chai chai u le khanglai te ho jong kahung dindoh la kahin sah peh peh diu tante. Kipa me. Chate, khanglaite a konin, Pathen vahchoi la le toh dinga kilom aloinu chunga thilpha bolna anei nau kin avan amachal pei ngal hiti bin tuhin avana phat hin mang ding hin pute phat mang din kan kou pei ngal jinge. Amasapen pen in, nikho pha eipeuva, phat pha eipeuva, eilungset u, i Pathen u, thangvahna sangpen kan pe nahi. Chutah le, hiche lai muna pute phatna eidin dohsah, ka tunu Lhingcha chunga ka kipana ga phong e. Aban kit na, tuni nikho a, hiche kin gona, tunu Lhingcha kin gona, ama ngailutna jeh, insung mite ho ngailutna jeh, hung kalsong, u le nao, nu le pa, pi le pu, nungah gollhang, bonchauva, tuna hung kalsong ho jouse, Lhingcha pu hina jeh in, ka ngailut nau le, ka janau, ka kipana salam kan peuve, ka kipah e. Aban kit na, insung mite, hiche Lhingcha kin gona anu ahin, apa ahin, naote ho ahin, hahsa lheh jongle, phatecha program ho, u le nao ho koukhom le, houbung te ho, chule, akah lah lah a, akho ho jouse, koukhom thei a, program ho, insung miten agondoh jeh uvin, anu apa le, insung mite ho jouse, naote chung ka kipana ka phong kit e. Chule, amahon gong lheh jongle, tuni nikho program man theina dinga, decoration ahilou le, hiche kin gona vaihompi u ho lamkai ho, hiche kin gona mipi ho, kikhop khom theina dinga, thil tamtah eibolpeh u thilpha, apute ho khosung mi, haosa ho, ho lamkai ho, nungah gollhang, khangthah ho jouse, ka kipah behseh in, iti tabang thilpha bol jeh uvin Pathen phattheina boh uvin tin, ken jong na thilpha bolna chung uva pu hina dol in, ka kipana kan phon kit ahi. Chule, tuni nikho a Lhingcha kilhah ding thu hi kei jong ka jan, kei jong i thinglhang a um ken. Ahile, tarik 3 i dih ahi tiuvin, go i thei uvin, go tuti ju le, kei na bila um kahin, kan kote vang chu hilanga um uvin. Ahile, hung thei ding mo ding ti ho, ka gel khoh jing laiyin. Hung ding ka kigon ni chan go tuti ju le, ka lampi mun achim kit le, gari che thei talou. Phat chun kenga hung ding ka kigong tan, kei jong chu, keima hi, keima hung dan in sei ta ring e. Ahile, Lhingcha kilhahna, langkhat a ka ja in, kilhah di dan ka ja a, aji nei di dan ka ja a chun, kilom ka san, chule pha ka san, ka kipah in. Hiche jeh a chu che teitei ding, ti ka gel jing laiyin, chena ding gari aumlou vang chun, kei jong ka hung kipat in, khosung mite ho chu toh jing kana boi in ka boi in. Ahile, abang in ken bu a chen, atiuvin. Ka kho hon jong i khohsah tho uvin. Abang in, gari Gypsy ho, atiuvin. Ka kenga ka che de, ka pu jong kenga na che, ka pa jong kenga che, tuna hi, ka tunu Lhingcha lha dinga chu, kei jong ka kenga ka che de, ka ti, ti chun, chu tah in, sap in kan kikhoh in, ka in a pat chun, ka keng in, ka hung po. Ahile, ka hung po na ahile, hilanga hin, ka chate ho hin ana jao. Ka chate hon, ka ja phat chun gari in lhangpang a khun hung lau in. Ka hung vahlut in. Ka ga seinom pen chu hi pu, arang ahi pon. Go ju hen lang, meikai hen lang, ahilou va le, hahsatna tamtah hijongle, ka che teitei de ti pa chu ka seidoh nom jeh a chu. Ka kipah jeh a chu na, ka ga seidoh ahi. Chule, Akilom e, katina chu. Kilom kasan, pha kasan, kakipah e katina chu. Halcha khat kasei leu. Anu hi Pathen min lou hi. Ahile, atahpen, achatahpen chu dan thenga ji nei chu kilom kasa. Na, chea chu che teitei ding, kati. Chule, apute khoa cheng uva, apu Tongthang khoa cheng ahiuvin, apu Tongthang jong hi eiho dinga itupa u ahi. Aman jong, iti tabanga, atute ho, ana lim bol a, dana kilhah thei u ho. Ahilou va ahile, tute ho jong, Pathen jal a ama khoa hung chen uva pat in, katupa Senpu jong officer khat ahung hitan. Kapa min lou pa Thangjangam jong, sile phale, officer khat. An dalha a tahi khat a join dingin aum kit in. Iti tabang phattheibohna ho, channa ho jong hi apute jal ahi tin, akhoneipa, Pu Tongthang le apute ho jouse chung kakipana kaphon dehset e. Pute kho ahin achen u hi, insung u hi, kaven ahile. Pathen jal in, pute jal chun vangphatna le hamphatna achang uve ti hi kamudoh ahi jeh in, khosung mite pute chunga jong, apu hina dol in kakipana kaga phong in ahi. Chule, hitabang chun, alhingcha hi, kakipah lheh e, ti jong leng, apute dangin ipi bolpeh u vang kahepon, kei vangin bolpeh ding jong kakigong pon, he jong kahe hih in. Ken kabolpeh nom pen le kasei nom pen chu adang ahipon. Aji neina dinga Pathen phattheiboh achan a, cha le nao hen lang, damtheina hen lang, a insung ho Pathen vaihomna insung ahi ding pa hi kangaisang pen ahin. Hiche chun, katunu Lhingcha, kavailhahna ding chun, houbung pastor pu in jong, tamtah Pathen mina tilkhouna le vailhahna pa thusim jat chom chom iseipeh nauve, hijongle kei jong apu hina dol in. Genesis bung 24 chang 60na chun, Rebecca chu a insung mite hon phatthei aboh uvin, kachanu hi mihem asang 10000 hingnun hung pang hen lang, achilhah a ho chun amelmateu kot phung hin toupha hen, kelkot hin toupha hen, ti aphattheibohnau hi apupa keiin jong ama hi damthei hen lang, chutah le insung aphathei hen lang, cha le nao hin hing hen lang, chule, Pathen phattheibohna, thepna chihna hen lang, ahiloule hausatna, leiset tahsa a hijongle Pathen phattheiboh, insung mi ho toh hung chang hen lang, phatthei chang u hen ti Pathen mina apu hina dol kaphattheibohna kaseidoh ahin tin kakipah e. Pute phatna kadindohna a chan chu kaga seidoh nom hin tin, apute, apite hon pute phat sunga hin pe nom um ahile kei din pen in hung pe uvin lang, kachedoh phat najahcha diu hin kei na ding ni. Lim kilau nge, kachaina diuvin. Program khat hung kijep lut kit in, hiche program hung kijep lut pa hi Lhingcha anute cheh hijongle, hiche pute khosunga, Kekhumunnom khosunga cheng, Haokip masen ti di dan hi kichom se ne lou va. Anu te phabep khat um uvin, amaho sung sese hin. Lhingcha chunga hin phat khat kaman nom ve tin, amaho phat hin pe masa hung kiting. Amahon phat hung kilo pai din kan kou ve. Kipa umin, Pathen in damna eipeuvin, houbung sung, khosung, ahilouleh veng sung, Pathen lungset jalin, phat masa in, hapta masa ho chun, go le dai, go jong hatah in ana ju in, kei jong hi kachangseh in kana lunggim mama jengin, hitobang phat ho hi kimang thei da ham, ipi ti ding tam ti hi kachangseh a chun, mi hetpi lou chun kana lunggim kei jin ahin, Pathen in eilungset uvin, houbung mite jong eilungset uvin, Lhingcha jong, chanu Lhingcha jong, Pathen in alungset in, tuni in kho aphasel in, tun jingkah chun, kachapa Haopu koma kasei le, taona naman hinam tin, taona kaman dan dan hi kalunggim mama e kati. He nu, natao mong mong hinam, tuni go aju ahile vang, najou nasei hi de eitin. Kiti chun kana kitoh lhon in ahi. Ahin, kipa um mama jengin, tuni hin, Pathen lungset jal chun, kho ho jong ahung pha in, hitobang in, kimdel in khosung hoa jong boina imacha umlou helin khomite hin, jet le veija, u le nao ho jong tobanga, Pathen lungsetna, hitobang phat pha, phat hoi, loupi tah eipeh u, amasapen pen in Pathen chu, kakipana sangtah kahin pe masapen in ahi. Tuni kho hin, kangaito in kakigel uvin ahile, keiho jong hichelai khosunga, anute cheh kihi henlang hijongle, ichanu Lhingcha chunga hi ipi ibolpeh ding hitauvem, ipi ipeh ding hitauvem ti hi kana ngaito uvin kana gel uvin ahile, keiho jong hi, anute ho jong hin, thil lentah tah chu kape nom uvin, thil hoitah tah jong kape nom uvin. Ahinla, tulai hin, ga kiti mai hen le, hahsat genthei dinmun pat tah ahi jeh hin, kalunggel bang, ama lunggel jong, adei bang jong kabolpeh jou pouvin, ahinla, tuni hin keihon kabolpeh thei pen u le, kajo thei pen u, kapeh thei pen u chu ipi ham itile tuni hin, belsa, belkang khat hi, khapko khat toh, ponbe khat hi kape nom un, kavepeh nom uvin. Hichu hi, tuni hin Lhingcha hin, athil ahin ve henlang hile, imacha ahipon ahinla, kanute in eingailut uvin, kachunga hin akipah uvin, eigeldoh nauve ti hi, ageldoh jingna dinga ti ahi, kahin bolgot u ahin, tuni kho hin kakipah mama jengin, Lhingcha hi keihon jong, keima tah jeng jong, adinmun le achonchan ho kavet jeh a le, kalung alhai mama jengin, kakipah mama jeng keima mimal hina in jong. Hijeh hin ama jong Pathen in alungset in tuni a hitobanga lunggel ngaitona anei ja, anu apa ahilouleh insung mite jousen, khosung mite henlang, jet le veija sopi u le nao jouse ahin kipasah thei ja hitobanga ahin koukhom thei hi kagel a ahile, ama chunga jong amasapen in kakipana sangtah kahin phong kit in ahi. Hijongle ama in hitobang ana gel henlang hijongle, anu apa in ahilouleh aunaote ho jong, adehset anu apa in, alunggel angaitona ho hi ana deipeh lou henlang hile, houpunu le houpupa in hitobang phat ho jong kimang thei lou ding ahin, anute, au, anaote ho jong achunga kipa thu kisei thei lou ding ahin, amanin jong acha hina jal a ngailut neitah a hitobang phat ho hi ahin gel thei hon a, mang thei ja i um thei jong hi kangaito kit in ahile, amani chunga jong kakipana sangtah kaphong kit in ahi. Tuhin, thu tamtah jong sei ding, seinom jong leng phat ni hung geisang ding ahin. Ama jong alhunna a Pathen in ching jing hen lang, mapui jing hen lang, ate akhang lunglhaina, a u anao lunglhaina hin boldoh jing hen lang, hung vangpha hen lang, mavana Pathen in hin mapui jing tahen ti hi, keiho nute hon jong ka phattheibohna u, ahilouleh ka kipana u, ka phonna u hin tin, tuhin anu lhanga, anu nengin thil ho chun chaidoh in tin, anute ho um khamkham hung dingdoh na langa hi, lim jong ikikahpi diu, tunung le hung jongle itobang phat ho chu, eiho a hijongle, ichau hijongle, chomda hita jeh in tunin lim jong kikah khompiu te ti hi kan seidoh hen, nute ho jouse jong um khamkham hung doh, hung doh uvo. Haosa ho phat hin peng kating, haosa hon phat hin hung lo pai dingin kan kou ve. Masapen pen in, gal le tol a hijongle Pathen in damna phat pha eipeh jiuvin, Hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pen. Khosunga haosa upa ho le hou lamkai ho, jet le vei a hung kalsong u le naote ho le tuna mou kilah dingte ho, chengcha ngailu le akhohsah a hung kalsong ho jouse nabonchauvin kangailutna chibai kahin bol in ahi. Ipi le tunin kaseinom tamtah um ahin, kasei talou ding ahin. Conduct la kipan phat na sot tai tile kasei sot talou ding ahin. Hichun Lhingcha hi tahsa lamdol a kei dang katunu ahin, program ma hi api toh thilpeh dong kagon hon ahin. Ahin insung boina khat kanei jeh uvin api apotdoh tan. Reception langa kakoi tauvin. Ipi le tun hitobang Pathen min loupina ding le khosung mi le houbung mipite ho Pathen ginna le jabolna a kin theng aneina chunga genthei le hahsatah a hung kisemdoh khu hijongle, tunin hitobanga kin loupi tah a neina thei dinga, ama tah jong ahin gon thei jeh in, khosunga haosa hon jong kipa thilpeh neocha khat kabolpeh nom in, chuchu keiho phat hin tin, langa thilpeh ding chun choi uvin lang. Vo pa, hoilang nagei ta? Haosa phat le houbungte phat masan midang chan da le kati hin. Ahin, ikin ajao lou jeh in, thil hi akilom dom dom a itol diu angai e. Lhingcha hung dingdoh in tin, haosa hon hiche bel pheng neocha khat jongle, golvah loupi tah nabolna a kipa thilpeh a kahin pe nahi ve. Houbung Council hon phat hin lon tin, ajeh a Youth Department te chun la abol dinga lom akibol doh u hitan tin, departmental dang ho avatna lai ho sesen, houbung te phat hung kichai le, houbung te phat hin aban ban in hung kitol dingin tun Council ho kahin kou masa e. Kipa um e. Phat masapen in, phat mantam tah, chule phat loupi tah, eimusah uva eipau Pathen ahi jeh in, masapen pen in Pathen thangvahna kahin pe in. Chule hitobang program ho hin gongdoh a isopiu nungah Lhingcha, ama chunga jong kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen kathangvah kit in. Chule ama guh hipon, aman gel jongle akithokhompi insung mite hon pha asah loule, hitobang program ho hi kigongdoh theilou ding ahi jeh in, insung miten jong Pathen loupina dinga inaonu, ichanu uvin lunggel ngaito nei ho ahin tosot uva, tuni program te ho kimang thei ahi jeh in insung mite ho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin phong kit e. Amaho thilgon natoh ho jouse hi, tuni in amaho insung guh hipon, chenna jol a khosung ahin, Pathen mina ikiloikhom nau, houbung sunga houbung mipite ho jouse hin, chule jet le vei a u le nao, asopi, anu apa, api apu cheng dingin jong, Pathen min loupi kiphondohna nikho in imang thei uvin ahile, hiche ho hi mi tamtah in tup jongle atupdoh joulou ahin, Pathen toh lhonkhom lou, Pathen panglou a hinkho neite in hitobang program ho hi asubulhit jou pon, tunin isopinu nungah Lhingcha hi Pathen aginna le ajabolna ho Pathen in ahetpeh in, Pathen toh hinkho mangkhom ahina tuni hin Pathen angsunga hin, mipi ho angsunga talah theina min ahile, ama chunga hin adih dih in avel in, isopiu nungah Lhingcha chunga hin kipa thu kahin phong kit in ahi. Khatvei komkom le houbung sunga hitobang dan thenga gollhah ahiloule kichenna ho ahung um ji hi kangaito jin, kipa um kasa mama jin. Chentil lai in hitobang ho hi ana kibol nom jongle ana kibol thei pon. Ahin tunung hung hita jongle, Pathen lungsetna jal in khangdongte ho jong Pathen in ahin mangcha in, nungah gollhang ho, dan thenga gollhah ahiloule golvah nei ding ho hi ahin gong jing uvin ahile, adih in khanglaite ho chunga jong Pakai min in kipa thu kasei in, pachatna kapen, mabana jong ijat ham khat in hitobang tohgon hi anei diuvin jong kagingcha in, hitobang ho hin boldoh thei dingin jong, khangdong nungah gollhangte ho jouse jong Pathen in phatthei boh intin. Tunin, ihoulimna ho, ilasah ho hi kangai in, lhahna ngen ngen ahi in ahile, anom mo thim kigo in. Ami kiphatsah a, kinopto dungjuia, tuni kin hi kimang ahitan, khanglaiten jong ahomtho nau, a-ina thu ahin phong uvin, ahoubung lang ho jong hi itima chu kihi hin, ki-ina hin, ahivanga hi, ha-ina ki-it theilou ahitan, ajeh chu kinoptona dungjuia kipeto ahi jeh chun. Ha-in in ki-it kit henlang le, aphamo khat hung umdoh kit maithei na. Tobang chu ahin, tuni hin kaven ahile, mailanga hung tou teni hi, achom hoi jep min kamu lhonin. Ipi jeh hi vang chu kahepon, ana khol uvin lang. Tahsa lama dinga kahin vet jongle, achom hoi lhonin. Lhagao lama kavetna jongle, amel lhon ahin, adih in tuni kin neinu hi, amel a kon Pathen loupina kamudoh in. Eiho jousen jong ilungvin igel diuvin jong kagingcha in. Pathen phattheiboh achanna ahi jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Khatvei komkom le khosunga ingai tahtah, ti mai utin, i-it tahtah, ihomtho tahtah, nungah ho hi, hitobang gollhahna hi ahin bol jiuvin ahile. Langkhat a igel a le, akihomtho jeh hin, ilung athom hao jeh in, aki-it jeh in, akhang hoilai ho, ahetna ho, apilna ho, achihna ho hi, houbung sunga hin, kihaman in kimang le ti hi kideisah ji hi. Ahivanga chu hilai a chu, phat jouse hin khulhung kei a chu kimangcha theilou ding ahi jeh a. Pathen in aphat bih um dungjuia, phat atol dungjuia, amaho jong hi, hitobang phat ho hi hung lhung kha ji ahi jeh hin, in jong aki-it thei pon, akikham thei pon. Tuna jong hitobanga hi ki-it lheh jongle, ama jong hi, Pathen min loupina dinga, houbunga kona kalsong doh ding ahitan. Ipi jongle amang Pathen phattheiboh changin tin, gasei dingin, toh tobangin kisei le, ama hi veleu chun piljet maithei, piljet na namu maithei u hina. Piljet le kilom ahi. Imalam jousea. Ahivanga ama hi khuti pil behseh kit lou chu. Ingaito tobang behseh lou katina chu, tahsa lama hitia che le vale natoh khat chet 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 a gabol pa khu kaseina ahi na. Athil dang ho chu kaseina hilou hi. Thil dang ho jousea vang chule phatah a chu sinthei tah hi kit ahi. Ama hi agel khat hi lungnom tah a agel a ngaito a, abol khat khu sui lou ding, kisihna um lou ding ti ho khu ahin. Hia hi anunga sunga hi anvat anvat na kisihna lou beh dinga. Tuni hin amel kimu le kanop thim ahin. Aloi ding pa hi kamu kha nailou hin kei jong hin. Aloi pa hi akilhen hi dingin kagingchan. Lheng jong lheng khel pon tin. Chujongle gunchu tah a hin hol le le chua Naolhingcha hung holdoh pa hung hi kapachan. Ama hi mi pontho khat hi dingin kagingchan. Ahol khel poi, ama jong hin na. Houbung min a-it thei a, insung min a-it thei a, akhanglai chankhompi in a-it thei a, khosung min apachat thei, a-it thei mi kiti chu mi kikha ahi. Mi vangpha hi, aji ding pa jong hi kati nom ahi na. Hitobang tah a Pathen loupi kiphondoh theina dinga, dan thenga gollhahna ahin neina chunga hin, houbung in jong thilpeh lentah tah kibolpeh jou hih jongle, ama chunga bol thei dinga lom, khol thei dinga lom, ahiloule peh thei dinga lom, jah thei dinga lom, neocha cha ho jouse hi, ima jouse hi, free kiti mai le. Hitia chu pan kila jing ahin, hichung chuna hin tunin, houbung mite ho jouse thakhel in, ikithulhuh nau ti mai tauten houbung in bol dinga, pass ibol dungjui uvin, tuni kin neinu, nungah Lhingcha chunga hin, kipa thilpeh neocha hung kibol nom in, hitoh kilhon chun, hung dingdoh lhon intin, hiche envelope neo khat hi, asa thim chom toh kilom in tunia hi. Atam pon dangka 10,000 ahin. Hiche hi houbung miten hitobang kin nahin boldohna chunga kakipa nau vetsahna le Pathen phattheibohna chan theina dingin hiche hi kipa thilpeh a hung kipe hintin. Hiche chu houbung in ama chunga thilpha ibolnau hintin, nungah Lhingcha, kengnei ding nahi tah jeh in, nang jong nakengnei na hung vangphan lang, navailhun navaikon, Pakai Pathen in nahin hetpeh jing intin, na insung guh hilouvin, houbung mite kithangatpi thei minu, minu lolhing tah, tahsa lam hinlang, lhagao lam hijongle, Pathen phattheiboh hung chang jing tan ti hi, tunin, houbung mite ho jouse thakhel a, phattheina Pakai angsunga kahin thumpeh hintin, phat kahin lahna hichan chu hitante, kakipah e. Tuni nikho phat hoitah eimusah u amasan Pathen thangvah in um henlang. Nuten khosunga gollhah golvah bol aum le, belpheng khap gate khatna present bol ding tia kinoptona kinei toh lhonin, ka u Gogo nun belpheng chu hin choi intin, nungah Lhingchan hiche hi nute mina kipah tah a eihung lahpeh diuvin kahin kouve. Kipa umin, tuni Lhingcha golvahna hung jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ME department in jong thilpeh kapeh nom uvin. Hiche masanga chun, ME department kei hi ading ding lom jong hung hi jongleng, chairman pa hi, reception a tou hin, secretary pan boina nei kit le, treasurer pa boina nei kit le, hijeh chun kei kahung ding hin, nei hethem diu hin tin. Ahi, chuchu hin, ipi jong ha sei da tau tin na. Ipi jeh ham itile, leiset chung hi, itu jouse hi amasapen ahin. Hijeh chun ama jong, tuni hi ajinei amasapen hi kit ding ahin. Hijeh chun, ME ten jong, ama chunga thilpha kibolna hi amasapen hi kit ding ahin. Aban le, kong jong hi lentah choh thei ahin. Hinla tulai a chu lentah kichoh ho hi ajahna um behseh poi katiuvin. Hijeh chun aneo hi kahin choh u ahin. Ijole aneo ve tia na nopmo lou ding ahin na. Chuchu hin tin. Tun, hung ding hon in lang. Tuni nungah lhingcha in houdan thenga hitobang gollhah hin bolna chunga hin Men Department ten jong kakipapi uve ti chu kahin phondoh hin tin, chule akeng neina Pathen in vang le ham pe tahen ti chu kahin seidoh nom hin tin, tuin kakipanau vetsahnan envelope khat hin peuving kate. Kipa umin, houbung te phatna department te ho sese jong bol dinga lomse bol chai tauvin, program ban na lut chal tiuvin. Tua hi Pathen vahchoi la in sahpeh diu hi Mister Thangkhohao Haokip, MTh ding hin. Leiset tin ho jouse, tahsan ho jouse hi, nikhat le pet a, chungpan in nom a chu, Pathen vahchoi thu ahi. loupina Pathen chang tahen. Masa penpen in, ken jong tunia phat pha eipeu, vana ihou jing lai u Pathen chunga kipa thu kahin sei masa pen e. A program hi, hitabang program hung um ding pa hi abul lang themkhat hin sei ta ding e. Hitabang program hung um ding hi ken jong kana gon, kana het jong ahipon, hijongle Pathen phattheibohna jal in, Pathen in chate eina pehna lah a, kachate lah a tahpen Lhingcha in agol ding, apai ding ahin kiholdoh phat in, anu apate in a hung lhailut phat in, hitabang program hi ahung soh theina ding ahin, kagelna a ana pang hih jongle, anu le apate in achapa jal a chu in ahung lhun phat uva ahung kihoulim ahile, hitabanga hi program hung kigongdoh thei ahi bouve ti chu amasapen a themkhat kahin seidoh ahi henlang. Pathen thil gonpeh ahin, kei gonpeh jong ahipon, houbung ten jong agonpeh ahipon, Lhingcha chu Pathen in thil agonpeh ahi tia kalah ahin, hiche jeh hin ama dinga jong Pathen kahin thangvahpeh nahi. Kakipana tah khat hin seiyin kate. Go aju aju jengin, eiho langin go ju jeh in ahahsai iti vang uvin, mun chom a hon thina toh akop peh uva, isopi ho Meitei ho vang vangin achennau insunga jong um thei talou leuva aum laiyin, a program la nai taltul jengin ahijongle, Pathen koma ken jong kalunggil in, kalungguh in kataovin, nahon jong neina taouvin. Tuni in kho pha nahile kipa um behseh in, hiche ho jal hin Pa Pathen thangvah in um henlang. Tunin insung mite in sah le lhanga u le nao in nagel dan u toh kibang lou jong tamtah kabol maithei u ahi. Tulai hi gal lai ahin, gal lai ahi jeh in kichenna kin jong ipi kibol jongle loupi tah a boldoh ahi. Lamkai alen ho, vaihom lamkai hon thil jouse hi doh tah a bol ding hi ana phal lou ahi. Hijongle Pathen jal in phat chu ahung nom tan, hijongle ken jong card kahin tet pon, card jong kahom pon, sah le lhanga hin kahet jouse koma, ahung thei jongle ama kigel dan, ahung thei lou jongle eina hetpeh dingin a greeting card khat hi naoten asem uvin, hiche chu ken jong kathot thei thei hi kathot lele in. Tunin eigel khoh a, eihin kipapi uva, nao chungchang a kipa thu asei thei loi in sei a, thilpeh choi loi in nahin choipeh uva, nabonchauva insung mite neihin del jeh uvin, ahung khom ho jouse, sah le lhanga hung kalsong ho jouse, nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin sei e. Sei ding tampi jong aum chom pon, Pastor pan kin eibolpeh uva, insung mipa in lemna thu eiseipeh u chu aloupi pen ahitan, tunia keiman insung mi hina a kabol thei pen khat hin bol ing katin, hiche chu keima phat jong hitan tin, chate lah a Lhingcha hi atah pen ahi ti chu koi jousen nahet lou diu jeh a chu themkhat kahin seidoh ahin tin na. Chule houbung hon a biodata ahin phong uvin, hiche langa chun ama adinmun pa themkhat hin seibe leng. Ama jong hi genthei tah in, aneova pat in kachate hi lekha kahin simsah hi, ken jong nomsa tah in jong kakoi pouvin khatcha hi. Amaho jong genthei chu kisa diu ahi. Alungdei uva jong kachasah lou ahi. Ajeh chu alamlhun lal diu kichatna jeh hin lekha kana simsah in, amaho jong agel khoh uvin, hapan ana pang uvin. Ama jong hi BA chu akichai ahi. Service vang chu amu lou ahi. Hijongle BA achai ahi. Hiche hi anaote jong hi BA hung kaltou peh uva tua hi. Aunu, anaopa, aban aban a hung kal uva tua hi. Aneo pen te hin BA BA achai ding chan lou le. Ka chate hi numei thum toh pasal nga ahi. Amaho lah a hin numei lah a adong pen in ji ana kinei tan, tuni in atah pen in hitabang a golvah ahin bol doh ahi ti chu ahelou ho het dinga kahin seidoh ahi o. Pathen loupina ding joh a kahin sei hin tin, kakipah in. Keiho in ipi gong jongleu, eikithopi diu umlou le, imacha um theilou ahin, hiche isopiteu, vangpatute jong hi, ken jong kana gel tah jong panglou ahi. Tunin jong in houbung lamkai pan asei in, kamakpa diu ahi vanga hi alim jong kamu khalou nai. Kajou jou kapi u ham jong kihelou. Anu le apa in ahi mong nai tia proof na ahung bol jeh a kipe ngam ahin na. Kachanu Lhingchan jong kahi nave ti jeh a kipe ahin, tua hi alim kamu lou ahi. Tuni hin hithei henlang, hin gel thei henlang, ama jong hi ahung lhun a le, hin puilut leu kei jong ti chu kalungtup ahi. Akei lom lom chu kaga sei nom pon, ahung lhun, ahung lhun lou hi koiman jong eikou. Ahung lou, ahung vang kahepon, kamu khalou thu kahin sei e. Ahung a le lungset tah in khatvei hung dingdoh le kipa inte. Ken jong kamel kamu khapon. Kachanu toh nakingai jin. Nanu le napa le keiho isuboi cheng uve. Keiho houbung ho kasuboi kit uve. Tucha le cha kasuboi kit uve, tunia hi nangni jal a kiboi ahi ti chu kahin seidoh nom in tin, kipa me. Kakipah e, hiche ho jeh a hi, tunia hi houbung jong hung kisuboi pha, u le nao sah le lhang jong hung kisuboi pha, katu kabe jong kahin suboi ahi. Hichea iboipi ho jouse hin, ahahsa in eitipi lou diuvin Pakai Jesu mina kahung tao ahi e. Tunin masa in kakipana chunga chenna khojol a thusim asao jo chu hin sei tapong katin, hilai mun kalhun a hi kachate hi hung jinei thei ahitai. Akhuti le akhat jong ajinei doh tan, tun jong atahpen nu Lhingcha jinei kit ding ahi. Kachaten graduate ajona jong hilai hi. Hiche jeh a chu kahung kipatdoh nau kholam peh hijongle, kahung pilhin nau chu hilai khu ahi jeh in, haosapu chunga jong kakipah in, kon asempa chunga kapu chunga. Aman jong eina hetlou diu ahi, ahivangin atute ahina dol a chu kei jong kaga kisuse ahile, hilai mun hi kalhun ahin, hilai mun a hi ken jong kachate hi, abana kalbi kasempi ahi, tuin kacha jong ajineina mun ahitan, kachaten service akinei nau mun a pang ahitah jeh in, kakipah in. Chujeh chun, khomipi jouse thalheng in, khua haosapu, lungset tah in hung dingdoh piu hen lang, hilanga ponsil khat silpiu leng kanom uve. Ponsil khat choi. Haosapu ama le lungset tah in solpiu vo. Aplou jongle akhel a ding thei khat in solpiu vo. Anu ahung in, ama anu in, wan ta ni. Kipa in, aban hung chal kit ding e. Abana. Kin thempu a ipanpiu pastor pa, lungset tah in hung dinpiu hen lang, ponsil khat kahin silpi nom uve. Khat jong ka kop ta. Ponsil masang in, Abana, houbung te hi, kingaina Boina jong kinei. Khua ilhut theilou ho chu houbung ho koma kilhun a, khua in abuipi theilou ho houbung hon eibuipi u ahi jeh in. Abana houbung te hi chanu lhingcha kin a eibuipi nau chunga ama memory lai jong akichim diu jong hintin. Aboi lai jousea nei kithopi uva nei vethu nau chunga keihon jong insung miten kipa thil in, houbung ten achim dingin melkong khat hin pe vinge, lamkai ho khat hin sanpi diu khat hin pe. Presented to Believers Christian Church, A. Khonumthung by Pa Seingam Haokip and family on 3rd June 2025 Tuesday, tuni hi ahin, J.O. Chule, join, jong ahin sei, apu, ama apenna, anu, sopipa, apu, Paiangam, hung ding hen lang hilai a. Atunu min a, akichim dingin, council khat kahin silpeh nom uve. Apu. Hoi, aumlou ta. Ahile, asang thei khat sang o, kolanga che do. Kipa me. Chule abana tunia houbung sunga dinga, hall sunga ti taute, houbung insung hijongle, hall sunga dinga compere a, tohvai ho ngai panpiu, conductor pa, Upa Ngamthang, houbung chairman ahin, aman jong council khat in sanpi dingin, kasilpeh nom u, hilanga hung ding le kipa um te. Kipa me, thilpeh kabol nom hijong chu hitan tin. Kakipah uve, insung mite, houbung mite neiboipi nau kakipah uvin, khanglai ten neiboipi nau kakipah uvin, khosung mite neiboipi nau jong kakipah uve. Katu kabeuvin neiboipi nau jong kakipah uve ti chu kahin seidoh hihen lang. Nabonchauvin Pathen phattheina boh cheh uhen. Kabol khel um a, kaum a hijongle, nakihet them diuvin Pakai Jesu mina kahung tao hinte. Insung miten phat chomcha kahin bol nom a, hichan chu hitan tin kakipah e. Insung mite a konin chamkim tah in sei dinga kilom ho chan an sei ta. Tuin abana phat hung mang dingin Diocese BYD te phat mang dingin kahin kou peh ngal jenge. Kipa umin, amasapen in kipa phat pe uva. Phat lang. Kahung houlim ho te kan ngai, kahung mu chet in, kaphat man diu te kan khei, he thei u tin. Kipa umin, hitobang phat hoi, nunga hin chai. Mipi, loi le pai ho, mu thei dinga, dan thenga, neina thei, an neina te ho hi, Believers chu fellowship, Believers chu department in jong, kilona dungjuiyin mission sunga koi tobang dan thenga jinei ding aum le ka kouna ima kimu le kipa thilpeh nei neocha jongle peh ding ti chu kilona kinei ahin, imacha chu hijongle thupi tah chu hijongle, keihon jong nunga lhingcha thilpeh neocha kanei nom chu loi hon chang in tin, memento ahin, kaphatthei bohna diu hen nang ipi ding hijongle bona lai ho kajih in. ken hin sei ta tang kating, hin sim doh kating, hiche kan peh le, keiho pan hung gel ding ahitai. Thucheng kijih ho khat le simdohna hin nei kate. Believers Youth Department, Diocese of Churachandpur, kipa thilpeh. Lanu Lhingjahoi alias Lhingcha Haokip. Khangkhat panglai nanei sun lha a, nei anglai a chopi dinga pheipung nasun ni hin, nitnom taokhomna lamkhompi nalom bol khan nau chingin kalhauve nasang khang. Christian insung nom semdoh ding le bonchai kop in hing ding ichung mangpa Hamjang phan ahung chang jing tan. Ahinti Believers Department, BCK Khonumthung, nisim 3 Thadou, kum 2025. Abana hi kin neinu nungah Lhingcha Haokip ama pa ahin, ama hin phat aman chai chai le Pathen vahchoi lasa in gollhang golmang, ama hi golsa ding kami asim tuin, kin neinu chanu nungah Lhingcha aman kove. Amasan tabang phat pha, hun pha chan dinga kilom lou, chan loupi tah eichansah Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni kho hin seiding tamtah kanei jin, abona kasei a le ilhum diu, jing jong ikhonga diu, natou ngap lou diu hijeh in, jakhat lah a khat ham khat kahin sei ding ahin, kasei khah lou ho jong chu kasei tabanga nahin gel diu, hiche chu amasa a kahin sei masat ahin, khat khat in chibai kahin bol thei poi, ahung jouse kachibai nom in, nanghon jong nei chibai nom diu katahsan ahivangin, ana hithei jet poi, hijeh a chu tuni khoa chulai muna hung ho jouse nabonchauvin chibai kahin bol in ahi. Tunia hi seiding tamtah um jongle kipa thu themkhat kasei nom in, hiche chu manmo tah hijongle ol ol a kahin sei ding ahin, kasei khel kasei khah jong hung kihel mat chet ding ahin, hijongle agel dan, asan dan, hiche khu ahi lang lang, ahoi lang lang a nei lahpeh ding uva, amasa kahin sei masat ahi. Kakipah in, tuni nikho man theina dinga, hiti hin phah theina ding a eikoukhah, eihin koukhah chu kaneo a pat a, eihin koukhah kanu le kapa chunga kipa thu kasei jin, chuteng le tuni khoa hin kin loupi tah, ken sum cheng khat jong katu poi kiti le, themcha khat jong kisei val mai thei hin katu lou tabang hin. Ka inkote in, kanu le kapa ahin, kanaote ho ahin, nasatah in eiboipi peh uvin, tabang kin gon hi eigonpi uvin, achung cheh uva kipa thu kasei jin ken, imacha achung uva hin bolpeh thei ding kakipah e tia lethuna ding jong kanei hin, abonchauvin kanu le kapa, kanaote ho jouse chunga kipa thu kasei jin ahi. Chuteng le amaho aboipi, eihin, itobang program eihin bolpeh na chung uva hin, ahin kithopi ahin kanu le kapa te ho, ka u te ho, kanao te ho jouse chunga jong kipa thu kasei jin, amaho jong Pathen in phatthei boh tauhen ti chu kasei nom in ahi. Chuteng le houbung langa tunia kin thempu a eipanpi pau chunga jong kakipah in, achunga kipa thu kasei jin, Pathen in phatthei boh hen lang. Chuteng le houbung ho ahin, departmental ho abonchan kei uvin, eiboipi uvin, eikipapi soh kei uvin, chuteng le kei kina dingin akisaboi uvin, koimacha ipi ham aboi lou, um lou hel in, nasatah in kikin di hi eiboipi peh uvin, hiche jeh chun achung cheh uva kipa thu kasei jin, adehset in, Youth Department ho chunga jong kipa thu kasei nom in, ajeh chu amaho hi la jong hapta val a ana jil u ahin la ngaitah eisahpeh uvin, achung cheh uva kipa thu kasei ahin, chuteng le chulai a decoration jong eibolpeh uvin, an neh tui don kisuh lou leu, imut kisuh lou leu a hin boipi peh u ahin, hijeh chun ken achung uva thilpha bol ding le thohna ding kanei pon, achung cheh uva Pathen in avel vel a kathumpeh chu phattheibohna ahin, Pathen phattheiboh cheh tauhen. Abana hin diocese langa youth te jong ahung uvin, achung uva kipa thu kasei jin, Pathen in amaho jong phatthei boh tauhen ti kasei nom in, chuteng le hichelai muna tuni khoa jaolou, hung jao phathei lou kaloi ho ahin, kaloi ho kiti le, kaloi ho chu lah a jong chu 2007 a class 10 kana simkhompi ho, amaho jong hi phat hin masang peh a ka in uva ahung uvin, ihung kipapi uvin, ajeh chu tuni khoa hi alha thei ding um behseh lou, gamdang a um ngen chang ahi jeh in, ahung lhah thei lou diu thu asei in, phatah a amahon jong ka in mun uva hung kipapi chun, achung uva jong kipa thu kasei hi amaho um hih jongle, abana tuni khoa la eihin sahpeh u khanglai te ahin, Gomang, Golhang Gomang ana sa nai poi, aban tah le kanao Houhou, Thangkhohou, ama chunga jong kipa thu kasei jin, amaho jong Pathen in phatthei boh tauhen, abana mun chom chom a hung kalsong nu le pa te, pi le pu te, gol le pai, ipi ham kou lou jong hi tamtah kiti le, mi kou dia kilom tamtah jong kakou thei lou aumin ajeh chu a phone u kanei lou, a phone number u kanei lou, kakihoumatpi thei lou aumin, ahinlah kakihoumatpi thei sunsun jong chu kana hetsah thou in ka insung mite hon jong poimo kasah u, a number kanei ho sese chu kahin hetsah uvin. Hetsah dinga kilom tamtah hetsah lou lai jong um ahin, hijongle hichu ipi ham aphat le anikho ahilou le kakigon dan hovin atoh thei lou jeh in, hicho chu kahin bol thei lou ahin, tuni khoa chulai muna ihung lhahpeh ho jouse, nabonchauva kahin seina ahitan, nachung cheh uva kipa thu kasei jin, Pathen in atamtah in phatthei naboh cheh uhen ti chu kasei nom in, abana taona a in geldoh jing ho, ka in muna taona a ihung manpi ho hen lang, houbung ho hen lang, houin a ahilou le mimal a mun chom chom a, hichu kin lolhin theina dinga taona a eina del jing ho, amaho jouse chunga kipa thu kasei jin, Pathen in phatthei boh cheh uhen ti chu kasei nom in, aban le tu hi anunung langa ding tan tin, kapute chunga jong kipa thu kasei jin, hitobang kin loupi kanei ding nia, amel u kamu a, amahon jong kin eihung lhahpeh jeh uvin, achung uva kipa thu kasei ahi. Tuhin achaina lang hin mano tang kating, thil neo chacha ka insung mite hon abol ban u themkhat in bol kating, kabol mo um a jongle, adang hon jong aban ahin kijop diu hin tin, ken kabol thei khamkham ho chu themkhat hin bol ing kate. Tunia houbung sunga department ho hi thil neo chacha hitia ga vet a, ipi ham vet lhing jong ahipoi hijongle, ka ngailut nau, nei ngailut nau jal a ka kipah a, chuteng le, kei in jong nangho hi ka ngailu e ti vetsahna meimei a thil neocha ka hin gon u ahin, hiche hi ka kou kou ho in ala thei dol khat in nei hung lahpeh diuvin ka hin tem u ahi. Amasapen a dingin Women Department ho. Abana dingin Men Society ho, abana dinga Mission and Evangelism song ana kigong dingin kahin teme. Tuhin Men Society ho. Tuhin Mission and Evangelism. Anunung pen a dingin khanglaite amaho hi la jil jing ding ahi jeh uva hi houbung la khat kapeh nomin, houbung la le la deilhen kigom khat kapeh nomin, tuhin amaho chu hung hen lang chi hung lahpeh u le pa minte. Athil chu imacha ahipon, kei jong chulai a houbung member khat kahin, amaho jong hi, amaho noiya hi kaum ahin, amahon jong eingailu uvin, ken jong kangailu in, chujeh a chu ngailut jal a thilpeh neocha cha ga kibol maimai ahin, kipah tah a eina sanpeh cheh diuva kahin tiu ahin, tuni kho hin kipana, kakipana hi tamtah umin sei, kasei soh lou ding jeh ahi, neocha cha kahin sei maimai ahin, asung lang, alet ho, ipi ham, a background a kakipana jouse jong, ken jong kahet, nahon jong nahet diu katahsan in, seikhel, bolkhel jong hung um ahi, hung um maithei ahin, phat kalahna sunga chu, kabolkhel, kaseikhel aum le, Pathen minin kingaidam utin, kakipah e, nachung cheh uva kakipah e, nei ngailut nau, nei vetsah uva, kakin a nahung lhah u kakipah e, ti chu kasei nomin kachan hin chai tange. Sungkim a damna eipeu Pathen kathangvah e. Ka inneipi toneina Jangdop Honni apa, gouchin dia neipeh jeng lah a alen pen nu. Keng nei dia lhahdohna kin ho mang thei dinga ngailut jal a hung sopi cheng toh kakipah uve O chung Pathen. Chingboinu, keng nei ding kasol tauve. Papa, bohna lhon in ham Jangphang, chapa chanu lukim hin hing lhon in lang, na majon sing sung mi toh ngailut nan khan kho hui thei. Na chun le jon na hom tho bangin na majon pen jong na hin hom tho hen lang, nangin jong na majon te. Jaido thei min lang nunnem le thohhat tah in, Pathen somin lang taona mang jing jingin, Khang jang khan. Chapa chanu lukim hin hing lhon in lang, na majon sing sung mi to, ngailut nan khan kho hui thei. Numei chingin a inchen a kisem phat in ahi. Numei ngolin vang a inchen a sumang ji e. Na bol na toh ding masangin Pathen dongin. Pakai Pathen phattheibohna gal hingse, na van choi cheng le sing sung cheng toh, kipana maicham sing khom diu. Chingboinu, hingnei ding ka sol tauve, Pa vang, buhnan lhonpin ham jang khan. Chapa chanu lukim hin hing lhon in lang, na majon sing sung mi to, ngailut nan khan kho hui thei. Ngailut nan khan kho hui thei mun. Ka kipah e, ina kha jang khan. Anga i thumna i ngailhah piu va, tuni Lhingjahoi kiang neina kin gon phat man lu. Masapen pen in i Pau Pathen thangvahna le loupina kan pen ahi. Chutiang le hitabang kin gon theina dinga anu le apa, insung mi ho le houbung mite ho, pute ho taokhomna le houbung te taona ho, mi mela i taonau i thumna ho sanga Pathen ahin i vangphauvin i Pau Pathen avelin thangvahna kan pe kit in ahi. Tuni hin kei jong ka kiphat lam jeh in phat ka thum nom pon ahivangin ka ngaito le nop ka sa kit pon, ka nao hi ka ngai behseh in, tiang le ka kipapi lheh jengin, kei chanu jong ajolnu Lhingjahoi ahin, tunin ajolnu hi nao nei ding kon cha ahi jeh in ahung thei pon. Hiche khel a chu ka mounu kan kipui ahin. Ka mounu jong langa hung doh in tin, Lhingja kiang neina dinga, avangphatna ding le Pathen in phatthei aboh a, chanu chapa, hingnu ahung hi ding hi kinepna ka nei in, hijeh chun ka mounu toh ponve khat hin vepeh hon ing ting, Pa Pathen in ama jong akiang neina avangphan tin, damsel in tin Pathen in phatthei aboh ding hi kinepnau le i taonau ahi e. Ka kipah e, chan chu tante. Akichai vang vang chu ahitan. Akichai in koi hitiuvin. Alou thei lou khat na min. Haopun phat chomkhat ka mu nom e tin phat mang. Chomcha khat phat kan man nom ahin. Kei seinom chu hi, jong um deh poi, hijongle tuni nikho a vahchoi la ngaitai sahpi teniu Gollhang Thangkhohao Haokip, ka naopa le Gollhang Gomang, hichelai khosunga ka kineppi pen pau hi lhasah langa. Amani hi thil neocha khat beh kipe le ti deisah jeh a kahung dindoh meimei hi e. Chuchu amani hung hon intin, hung thilpeh neocha kagon hi hung sanpeh u le kipa um inte. Gollhang Gomang la. Ama khu aboi aboi ji hin, apon apon tho. la sah toh natoh jong kop thei hi mai. Hichan chu hi intin, tuni nikho a ka u kingneina program a hung lhahpi jouse chunga kipa thu kasei in, chutah le ka u hi alhunna a, akingneina a Pathen in phatthei boh hen lang, hamjang phateitei hen ti chu kataona nom ahi e, kakipah e. Tuhin achaina momo ahitan mipite ho. Kipa thuseina, Pa Seilen insung bepa, ama phat mang paipai ding kahin kou e. Kipa umin, conduct pan achaina lang ahitai tin, kahin thah pet ding pha. Kadindoh kalsi chu, kalung nachim khat kati a ding. Tuni hi i program u kavet le, nidang program toh abang pon, ipi jeh ham itile, kakom teng le hitabang program inei teng le, achaina langa hin, mi ahung sausau ji tan, mi um be ji tapon. Tunin kavetna le, koima potlou, lunglut tah in itouvin, thanom tah in itouvin. Hichun kipa umin, tuni mipi ho jouse, hichan geiya ngailutna neitah a neitopi jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei e. Kipa thu hi phatecha kasei toh chetna le, program gong ho hi athem uvin, kamin hi full a bol lou uvin. Ajeh le nalen hin. Adihtah a bol uva le, Seikholet Baite ti diu hin. Kho, sei jong jao, kho jong jao le, tuna Kholet lhaleu a thu kasei a le, iti le kichai ding ham. Chuchu hin. Abanin Baite ajao pon. Baite ajao kit na le, Baite lamlanga kisot lha le, kate te ti khat chu hin. Kahoulim lai tan, ni kaidoh jong le, kasei thotho ding a chu. Kamin hi program gom ho thim behseh uva Seilet ti bou va bol lou hin. Hia chu, kamin dungjui a chu gom lama kasei ding ahi. Tuchung hi kin ho hi gong juh ji teng le ilungthim anom pon. Iti dan a kiti ilungthim a hi nopmo kisa lheh ahin. Iti tadem go hajun hung ju hen lang, hui nung hen lang hile, mipi hin hoilai a kisun, en iti kineh in, iti kitou tadem ti ho hi kagel in, kalungthim a chun lunggimna lentah le noplouna lentah chu kanei jin. Ahinla phatecha kagel kit na le kalungkham kit pon. Ipi jeh ham itile, Lhingcha hi ajineina dinga hin aphungmin hung kikhel ding ahitan. Haokip ma patna phungmin hung kikhel ding, achena ding hi Meijap ti hung hi kit in. Hia chu, go le mei chu ti kai jeng ahin. Mi ahi dinga lom hi chu me ti hi. Ngamsei in kalungkot pong, tina kihong e ti dan a khu hung kihong ahin. Lunggim ding ahipon. Tuin kah chun go halkhat hung ju kit in ahile, ha ju jep mo kati. Mi ama jong, Haokip ma patna Meijap soh ta ding chu, ha jap ma jap sah ding ahi ti kahin. Ahin, kipah behseh in. Tahbehna sei chun Pathen koma jong nakitauvin, tuni kakin diu hi, gosempa le, chukit le, nisa lhasa sempa nangma nahin, kakin u hi neisuboi hih uvin tia chu Pathen koma taona nakinei hin. Itaonau dungjuiyin tunin kho apha nahile, kipah lheh jengin hingjing Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni i program u, phatechan Subulhit soh kei uvin, hiche hin subulhit hi mipite ho jouse nahiuvin, chule lasa ho ahin, ahilouleh program a hung chung ho ahin. Lasa ho jong hi kangai a le, min la asah le lasa them kahi nom. DC office a kache le DC pa kahi nom. Ahitai hi kei hi ima. Bol thei neilou. Mi anin lai jouse ka cha cha jeng ahi. Gongmang ho bou chun la asah chu ngai kasa. Atechan vainun don tah le khun. Thinglhang khat a tuvan jong aitah ma van jong hile. Nungah a jong khat hi letna kihou niam bang jeng. Aitah ma ko chatna le chun. Nungah ho koma sei tam ngai lou a la sei sa ajol khat jing ding tin mo ni nom. Hichan hi masanga la hin sa jouse, nungah ho nungah jouse na them soh kei uvin kipa umin. Tuni thusei ho jouse jong kitup chat chat chan thu sei soh kei uvin. Program imacha boi jong pon, hichun tuni program ho jouse chunga kipa thu kahin sei uve. Neh ding chungchang a hung chung e, ngainom pen tah ahi. Hijeh a sei vanga chu, sa le ngai sa le mi kilhit jep te. Insung mi ana kikihou uvin. Ipi ti bol le vang, ading ham ti hi, kihou a le. Palasi le tuni hi kin ilutpi hi. Ikin u hi sopi u le nao ikhop tah ti jeh uvin, ankong hi sem u te ti chu kinoptona hi in. Hiche dungjui chun, ankong hung kisem in. Ankong semna dinga hin. Tunin nga vang ajao poi. Vohsa hin, chukit le bongsa hin akibol in. Imphal langa mihon ho kavet dan a hi, bongsa le vohsa kipal a, kimix a kihon ang kamu. Ipi jeh ham itile, vohsa hi langa, vohsa neilou hon a bongsa, bongsa neilou hon a vohsa iti vanga chu. Kong ang kilo bol ma na mi kong an lo teng le kisoh thotho khat na mi. Mi kan thil ta khat sang chun ta ma mix le kilo le. Ahinla, ane thei lou mo mo ding kihol lang kit ko te. Sang sai tam ki ne. Oi, ta ne lo ding a chu abol thotho ve. Vohsa, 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 vohsa. Abol tho ki ne. Ahivang a nangho dinga chu mix le a le mix sai tai ti chu hi. Chu hi chu hin tu chunga tu sa ho hi asal ki nu ve. Lunggel ho ta ni kiching ni. Hichun tu sa ho chunga jong kipa thu hung kisei in. Hiche hi kaikhom, hiche program hung kichai ta le. Ngailut ankong kibol ahi jeh chun ngailutna nei pum in. Tuni, kin neite, Pa Sengam te in, la pat a kiche tou hin. Kisah langa kon a um in, ahilou. Hilanga koi pon a ngailutna a koi che diu in langa. In langa kon en in e khom soh kei diu. In hi sah lang hin lam a ken e tia kilem thei lou ding. En ne lou ma le keiho a si le ti ding kai ve. An hung tai le diu. Oi, pu teng teng a kiche diu. In lang kile diu ahin, hichun an ne hoitah in kigong in. Hi program kichai teng le, an ne na lang, an ne jo lou hitin, eima deidan cheh kiso hitin. An hoitah in neo hitin. An ne lou in kile, um thei pon te, ngailut le a le, an ko ho chu. Soh khom u te, ti chu hi. Midang chun, tui hi jong le ati hin. Keiho vang chun tui tah kabol u hin. Hi tui tah ha thei lou diu hin. Lungset tah in jo teng le, an kong lang chun lungset peh u te ti chu. Tunia, phat chomcha kahin sei nom hi chu hin tin. Seijing lel, o ma le, kingaidam u hitin. Ken phat chomcha kipa thu kasei na phat chan chu tan ti kipa. Phat chen le kong ta na pa mi to. Ana ta ni min tin be ba na che ma kong chen. Ta na che che le. Tin ni te man che che ko di wai tai. Bon chan ko che dan ni su ke ta. Taona ni ka. Ka kipah e Pakai, Pathen ka Pathen, ka lungsetna, ka sanna. Phat khat na kataona teu neisanpeh a, kaphat sungse a boina hahsatna neiya phat teu kachai a kahi. Nakoma kipa thu seina neipe in thangvah in. Kabol katoh nau kisei soh a, lengpei lungdei val kasei val. Kabol val kabol kei na. Adei ding adon ding ho jouse a nang kipa neipe. Tahsa ding ho damtei na kiptei na. Hiche jouse chu napanpi nakithopi na ngaichan. Ei, ka Pakai Jesu min in ka tao e. Amen.